Salut Titoff. Salut Morgane. Écoute, moi je suis contente de te retrouver ici à Fayence pour le Festival du Rire. Ça faisait longtemps. Ça faisait longtemps, c'est vrai, oui. Ben ouais, parce que ça avait démarré il y a une dizaine d'années, tu vois, entre nous. Alors, on s'est croisés pas mal de fois, c'est vrai. Ça avait débuté à Fayence, notre histoire. C'est vrai? Oui, oui. Ah oui, je me souviens. Moi je suis vraiment touchée que tu aies tenu à jouer ce spectacle avec moi. Par contre, amoureux c'est bien, mais par contre, moi c'est pas Roxane, c'est Morgane. Oui, je t'ai justement. Trompée sur l'affiche. Non, mais non, parce qu'on alors, on peut les réimprimer sans problème parce que j'ai moi, Salut. Pardon, salut. Mais non, en fait, c'est pas une erreur, c'est moi en fait, c'est Roxane. Ah ouais. Non. Oui, non, t'es gentil, Morgane, on t'aime beaucoup. Mais, tu vois, après chacun, tu vois, je fais des super interviews. Ah ouais. Ça fait un peu justement longtemps qu'on se connaît. Après, je. Il y a quand même un. Oui, bah je débrouille quoi. Toujours. Et Anne. Toujours, mais Morgane. Non, mais non, mais par contre, tu peux venir nous voir quand tu veux. Ou faire doublure cascade peut-être. Ah oui, d'accord. Bon, on peut commencer comme ça. On peut commencer comme ça. Après, on va voir au fil des dates, parce qu'on a beaucoup de dates dans le coin. Alors là, par contre, j'ai une antisèche. Ah. Alors, à la Ciotat, j'adore. Ce serait le 31 janvier. À Marignane. Marignane. Le 1er février à Carnoux. Carnoux. Au mois d'avril, le 4. À Marseille, le 14 mai. Oui. Et le 6 juin, ça j'adore, à Saint-Maximin, la Sainte-Baume. Ah, ça, et ça sent les cigales, ça sent le soleil. Ça sent des belles dates. Des belles dates dans une jolie région. Allez. Merci. Moi, en tout cas, si quelqu'un me pousse dans les escaliers, c'est toi qui seras guidé, sache-le. Non, voilà. C'est vraiment, il y a un truc. Ah, il y a un truc. Tournez-vous. Ah, non, bah, regarde. Hop. Il y a un truc. Il y a quelque chose. Moi, à bientôt alors. À bientôt.